Dua, tahan, action. Payah nah kehidupan kini, Pak, adalah. Ndak ado nan ka lewat ko. Paniang lo den ah. Rokok lah abih lo ko ah. Op, op, op. Mang. Apa? Mang. Pai ka situ, Bang. Ah, siko, siko, siko lo. Duduak siko lo. Ka ma, Mang? Pai ka lapau tu, Bang. Kau takuik den? Emang Bang sia tu? Eh, batanyo jo sia den lai, nak. Eh, pareman, den dang. Oh, pareman. Wah, sip, wah. Lah. Iyo. Dulu. Blank, Bang. Action. Wah, siko razaki bana, wah. Tibo sorang se, kan. Mati ang. Caliak dang deh. Ndak tahu ang preman sia doh. Ah, ko rasaki. Ah, ko rasaki den, wah. Di turunan Tuhan ka den, gitu. Apa, kata-kata agak nyeleneh sikit. Kok biak? Ndak, ikuan saya. Ha, ko rasaki lewat. Ah, iya. Ah, rokok kau ni. Ah, so. Esok, esok. Ah, campak lai. Ya, tunggu. Dua, tahan, roll kamera, action. Ha. Ko rasaki bana di rumah. Ah, kosong. Kan. Cuman, Bang. Apa? Ya lah, Bang. Preman pakak. Cucuk di preman ya. Ndak tahu anan preman doh. Apa tadi? Apa tu ya? Salah, salah. Ndak, ndak tahu anan preman doh. Tu, because depend. Oh, preman, Bang. Oh. Nah, beko caliak ka tato tu kan. Yalah, yalah. Oke. Tunggu. Tunduak selipen gini, Bang. Ya, kau ya, jam icar aja, Bang. Ah. Mana tadi? Ndak, kau ngecek lo. Eh. Ayolah, Ngang. Oh. Tapi Bang ngecek lo. Eh, ndak. Iyo, tapi awak ngecek lo kan? Iya. Oh, iya. Pareman, Bang. Enggak, ulang lagi dia apa? Hah? Ndak tahu sih, Den. Ah, iya, iya. Ya. Tahan, kamera, roll in, action. Ndak tahu sih, Den, noh. Saudara ndak tahu sih, Den? Ndak tahu ado, Bang. Oi, ado pareman ko mah, ado dang. Sia ndak tahu den siko sabalah dang ko. Ang sumbarang-sumbarang siang den. Pareman, Bang? Iyo, tu ado den lai. Oh, pareman. Pareman den ko mah. Kari den ko mah. Ah, iyo, ka ma tadi? Ka ma? Kosong pacah. Iyo, bana kosong pacah. Oh, iyo, iyo, iyo. Bantuak kanai kaji ni urang. Oh, iyo, ka ma tadi, cek. Nah, supayo dapek, lebih dapek Q emang. Ah. Dua, kamera roll in, action. Ndak tahu sia den doh? Ndak, Bang. Masih ndak tahu sia den? Ndak tahu doh, Bang. Eh, woi, siko ko sia ndak tahu den dang. Den preman dang, kama dang. Ayo, yang dulu. Acang tadi, di kama tadi? Oh, preman, Bang. Yo. Apo cang tadi? Namanya banyak batanyo. Woi, tuan kau dah batanyo deh tu. Ya, itu tu tadi dialog itu anu muncul ado kau lah batanyo ka Mang tadi. Oh, pareman. Ah, sudah lah ka Mang tadi ya, baru itu. Si cewek, cewek. Oke. Baru kau lanjut. Tiga, roll kamera. Lah, hafal dialog dek kau. Lah, ya, hafal dek nyo, ragu dek kau. Anjing kali dek. Ragu lah. Ada mau ka mangana, ada mau ka? Ndak tahu ang sia den doh. Aden mamacik daerah siko sado madang. Ah, itu. Yalah, yalah, yalah. Dah. Kareh den ko mah. Dua, dua, tahan, roll. Kau tanyo lah, nak? Ndak ado den tanyo doh. Kau mangecek lansuang, ndak tahu ang sia den doh. Ah, yalah, yalah. Dah. Tahan, tiga, dua, kamera, roll in, action, tahan, action. Tahu ang sia den doh? Hah? Kareh den siko dang ko mah lah. Kawasan siko den macik saudara ko mah. Tato den banyak dang ko ah. Ah, nampak dang? Oh, alah, alah, preman. Kamang tadi, Cang? Alun aja. Lansuang sajo lah. Ndak ado. Itu memang juknyo di situ, tabuak. Oh, kan bisa dipotong tu. Action. Tolong sia den. Hah? Aden macik daerah siko sabalah mah. Eh, nang. Sia ndak tahu den. Preman den nang mah lah. Tato den nampak dang. Ha, cek urang mah. Wah, ang main-main nang jo den yo. Preman dah. Tato yo. Langsung bana. Terus pas sebaliknya. Langsung. Oh, pareman. Ah, kamang tadi yo. Udah apa? Ah, ko pakak na mafal ka ah? Bodoh na mafal kan? Ditempel kan? Sudah, lu masuk dulu. Kosong. Apa den ko mabuk? Eh, cepet lah. Tiga, dua, tahan, roll kamera, action. Ndak takana deh. Ndak takana den. Ndak takana den, cek. Ndak takana den. Bodoh. Woi, capek lah dia. Ayolah, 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 ayolah. Action. Takana den tadi, Kamang. Eh, kadai nak. Ngang kadai. Bali apo? Rokok dah. Bali rokok untuak sia, rokok? Tu urang situ tu tadi ah. Awak tibo sinan kanai palak lo tadi dah. Weh, sinan malang. Ado nan bagak pado den lai. Iyo, udah 50 dah minta. Awak situ kanai palak 20 ribu minta nyo. Aden tu pakai standar lo dang malak den. Den preman lilit dang, Oma. Tapi kecek udah, udah paliang bagak. Tu situ se awak kanai palak eh dah. Asa namo paja tu? Ang kito ko den lah. Bani yo malak tampek den. Aden punyo wilayah dang, Oma. Cut. Action. Nah, itu doh. Kalua pitiang lah. Pitiang doh. Eh, pitih untuak bali rokok ko kadainyo suruah dek tukang palak yang cek lai tadi dah. Ndak nak tahu den doh. Angkau kalau sikong mah, anggi tiang aden tu. Den nak tahu. Awak tanyo lah lu dah ka tukang palak yang tadi lu. Ah, anggi tiang aden tu. Ah, panggi paja tu. Suruah nyo madok aden. Lah. Eh. Tantu sia den doh. Sembarang se paja. Nah, ibu-ibu, ang ndak ado hargo diri, nang doh. Sembarang ibu-ibu gitu nyo. Iyo, tadinyo suruah bali aia minum. Tingga mau ibu. Pelos se pambali ibu dang, cik, cik. Mau ibu anu dapek den dang. Jangan lah, Pak. Biaso sajo. Iyo, labiah ka sahabisan dialog. Ndak ado. Iyo, mau ibu. Alah, tadi arahan Bang Ir nak mode itu. Action. Ah, itu doh. Oh, di tiang tu. Bulan di tiang tu lai. Lamo lah nunggu ang mah. 5.000 pitih dah. 5.000. Oh, untuak ado hargo diri nang jadi preman ang mah. Iyo, tadi agiah pitih 5.000 nyo untuak bali rokok, cek. Sekarang, sekarang, sekarang. Ibu dulu ah. Eh, ni. Nampak, nampak lah dia ni tu ah. Deh, 5.000 ang agiah nyo. Kecek ang murah dapek sertifikat preman urang ko. Itu adonyo dah. Eh, alah, boleh indak. Tu baa caro bali rokok yang malak tadi dah? Ah, pandai-pandai lah. Ah, sabuik inyo. Suruah inyo siko. Madok den. Pandai lo nyo malak urang. Batanyo lu dah. Batanyo lu dah. Apa yang lah? Sebut ang lai lah. 5.000 ang agiah den pitih palak preman nyo. Malang lah jadi preman ko mah. Kina tu doh, Pek Surya datang tu mah. Kalau nak doh. Ah, kan baguno je tato preman ko. Takuik urang yo. Yalah, lain lai.